Malawi Today. Ya, apa muntu wakuba waba wachola nyumba waba Karundu Mtedza Thumba Nyemba Thumba ndiye muntu yauri zinthuzo anakabisa kumanda ndipo muthono kuti pano vanthu tili kumandako ndiye tifuna tione kuti pano anabisa pati nde zinthuzo ndizi anafuka pamanda kubisapo thumba ila thumba la Mtedza ili anakwilira pamunda nde abatondoleso zina mani okubawo ndi awa anatsina litipite patali umene wagule kodala nde umene wagule zina kwilira chimene chicha ichicha uyu ndi soya uyu ili thumba la soya abasotondoso lina thumba pene anakabisa sopena kono kunkumanda ndithu kwa chiluzi okubaya anakabisa zinthu zimenezi m'manda atachola nyumba kana pamenepa fufulana alafu fufulani nuo ino chizona kanika iye umau wabela nkuzi ndakanile chizona paka kachinga ayi wasa mazula amazula ndi afumu atiuze kuti kodi manda amene amafukula wa amayi wake kapena ngandani amakwilirawo sono manda acha mukwamfukula simukwilira mkomwe chabwino inde Karundu ukapezeka tiende fukulani chotsani wina uli kuti mene mweneja mwene mulija chimanga chani mene ayi kobwe alinde kobwe palibe menepo kodi mesa mweneke ndamena iwaziro sandi yeyo kumene kuti Mtedza wina nkutiwe Mtedza wina uli kuti